Azul akk fell-awen. Azul i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Voilà. Azul fell-awen. Ur ẓriɣ anwa d Ḥmed Aberkan dihin, ma d wihin neɣ d wa. Wa Ḥmed! Aql-i da, aql-i da. Wa Ḥmed Aberkan! Acu? Nɣiḍ-iyi. Ah, fi mani. Acu xeddmeḍ akka? Acu xeddmeɣ? Aql-akin ttmuquleɣ. Muqel, ihi, muqel. Err-itt kan i umuqel. Ihi, ma tṛuḥeḍ ad txedmeḍ ccɣel. Ad tettaɣreḍ i umuqel. Azul fell-awen. Taderwict Ḥmed Aberkan-agi. Ah, raḥ deg-sen tawla di, c'est bon. Rnu tettaḍ apsikatri-nni kra n werbaɛ. Ah. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid aɣ-d-ittabaɛen. Am akken teẓram ass-agi, iḍelli, 26 janvier, d yiwet teqcict temzel ɣef laǧal n lḥiǧab. Alors, 97, ḥettmen-as ad tels lḥiǧab, tugi. Zlan-tt. Zlan-tt les Algériens. Hagi d yiwet. Tis snat. Yiwen daɣen takit. Iḥemmel les Algériens. Iḥemmel les Algériens, d aḥbib n les Algériens. Yettɛeggiḍ akk xawa xawa, a sidi. Aba ass-agi, tessawel-as la justice. Isla-as-d le juge. Sumiɛa, Sumiɛa, amek i qqaren s teqbaylit, s taɛrabt? Ha? Elle a été entendue par un juge. Ma s taɛrabt ur ẓriɣ ara. Yerna mazal yettnaqemmuc-is, yefṛeḥ. Mazal yugi ad d-irali. Irundi, irundi anda nniḍen, mais jamais ad irundi ar ɣur-neɣ. Hada aytmaten Muḥsin Belɛebbas. خروج محسن بلعباس رئيس ال RCD من محكمة حسين داي بعد سماعه من طرف قاضي التحقيق. تحقيق، قاضي التحقيق algérien, yewwi Muḥsin Belɛebbas algérien, yesla-yas-id. Voilà. Yeɛni, mazal ad ten-tabaɛen, mazal akkagi, am Xaled Tazaɣart, am Ṭabu, am Muḥsin Belɛebbas, am Awcic-nni, akk wigi yettabaɛen akk l'Algérie. Ad s-tiniḍ dɣa yella wacu ad sen-d-tefk, neɣ yella wacu i sen-d-tefka. Tamurt ad k-ikksen laṣel-ik, ad k-ikksen akal-ik, ad k-ikksen tameslayt-ik, mazal ad ttazzalen ad xedmen la démocratie d les Algériens. Ayɣer ur tezmirem ara ad txedmem la démocratie yid-sen? Axaṭer l'Algérie anwa tt-id-yeǧǧan? Ad s-iniɣ i yiwet teqcict i d-iceyyɛen la photo-agi, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-am. Anwa d-yeǧǧan l'Algérie? L'Algérie teǧǧa-tt-id Fransa. le coq français i d-yeǧǧan l'Algérie. Tesɛa-d l'Algérie, umbeɛd l'Algérie acu tesɛa? Tesɛa-d les Palestiniens. C'est-à-dire, c'est un bon exemple, hein. Fiḥel akk ma terẓem iqerray-nwen. Le coq français. Hada. Yeǧǧa-d tayaziḍt. Ha-tt-an, algérien. Yeǧǧa-d l'Algérie. L'Algérie, atan acu tesɛa, tesɛa-d arraw-is d Ipalestiniyanen. D'ailleurs, muqel-iten, ṭṭfet tura akk timital-agi n Ɛebban Remḍan, Ɛmiruc, sidi, wigi akk yellan da, takit Muḥsin Belɛebbas, Ṭabu, akk c'est des Algériens. Mais arraw-nsen akk c'est des Palestiniens. Mais ur ẓrin ara ansi d-tekka l'Algérie-agi. Pourtant ɣran, ssnen. Lukan ḥricen, ad xeẓren kan ar l'histoire. Melmi d-créer Fransa, melmi d la création de l'Algérie par la France. Akka, ha-tt-an Fransa, le coq français, ha-tt-an Jazairuna, ha-tt-an s drapeau Jazairuna. Donc, l'Algérie, elle a été créée par la France. Émilie Biscuit txedem-as drapeau. Ha-t-an, umbeɛd yerḥem baba-k, d acu ara tesɛu? D acu ara tesɛu tura tagi? Bien sûr, ur tezmir ara ad tesɛu Iṛumyen. Impossible. Tesɛa-d les Palestiniens. Ha-ten-a d imecṭuḥen-agi, c'est des Palestiniens. Donc, as-iniɣ i teqcict-agi d-iceyyɛen ccɣel-agi, as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am. Tu as très bien pensé, tu as vraiment réfléchi. Wa sen-d-iniɣ imir i wigi i yugin ad d-ralliyin, mačči d arrundi ara d-rrundim, ad d-truḥem, d arwaḥ ara d-truḥem ar le MAK, ad d-truḥem ar teqbaylit, ar tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, anwa i d ccaf-is? D Ferḥat. Xas bɣut neɣ qqimet, d Ferḥat i d ccaf-is. Ulac, ur tezmireḍ ara ad yi-d-tiniḍ yella ccaf nniḍen nnig Ferḥat, parce que ḥaca wagi i nesɛa yeṣfa, d aqcic lɛali, d argaz lɛali. Wiyaḍ akk ur ṣfin ara, wiyaḍ akk, kra n win iɛeddan, am Tseɛdit-nni-nwen, am Yeḥya Ɛebdennur-nni-nwen, am Ɛebban-nni-nwen, am Ɛmiruc-nni-nwen, wid akk, ils n'ont jamais travaillé pour la Kabylie. Le seul i ixeddmen i teqbaylit, xas akken yettwakellex kra n wussan, ixeddem i l'Algérie, kellex-it le RCD, meɛna yuɣal yuki-d. Mi kunwi ahan tugim ad d-takim. A xuya, maɛlic, ssmaḥ, uɣalet-d tura. Ahan ad ken-ttawin ar leḥbus, tura Muḥsin Belɛebbas ad k-awin ar leḥbs. Akken wwin Ṭabu ara k-awin. A Tazaɣart ad k-rren ar leḥbs, ur ttɛeṭṭilen ara. Wellah ar d ad k-rren ar leḥbs. Yerna cfu ɣef wawal-iw. Wellah ar ay awcic ar tt-teččeḍ i lḥebs. Wellah ar akken tellam wid ittabaɛen l'Algérie, un Kabyle ittabaɛen l'Algérie, ẓran-ken, ẓran-ken d acu-ken. Ẓran-ken d acu-ken, ad ken-sxedmen, mi walan il y a plus de bénéfice, ilaq ad ken-rren ar lḥebs bac ad d-awin wiyaḍ. D'ailleurs, atan ad ttnulfuyen wiyaḍ. Aṭas, aṭas i d-yettnulfuyen ussan-agi, ǧǧan taqbaylit, ttuɣalen ar l'Algérie, bac akkenni ad takit ad remplacin akk wigi ara awin ar lḥebs. Ur ttɛeṭṭilen ara, ad d-uɣalen akk, ttawin yiwen yiwen, mbeɛd ad twalim. Donc, nekk ad s-iniɣ kan i Muḥsin Belɛebbas, ad s-iniɣ ad ig Rebbi wwin-k ar lḥebs, ur ttɛeṭṭilen ara ad k-awin, parce que diri-k, tḥemmleḍ ara taqbaylit-ik. Parce que tugiḍ ad d-takiḍ, zeɛma teɣriḍ. Est-ce que teẓriḍ belli l'Algérie elle a été créée par la France? Est-ce que teẓriḍ annect-agi? Est-ce que teẓriḍ belli dagi y a l'infidélité entre le coq-agi, tayaziḍt-agi, tfehmeḍ, tayaziḍt-agi, umbeɛd ur teṣfa ara, l'Algérie ur teṣfa ara, sani truḥ? Sani truḥ? Truḥ tewwi-d arraw-is ar yiwen Upalestinien. Hata, hata, hata. Hata acu d-wwiɣ. Ha? Donc, ay atmaten, neɣ wigi yettbeddilen lvistat, yettbeddilen itrikuyen, yettbeddilen tibluzin, s wawal, mačči s wawal. Atriku, tabluzt, lvista, ad tt-tbeddleḍ s un truc, ẓer ara nekkini, c'est normal, ma tumes ad tt-tekkseḍ, ad tt-tessirdeḍ, ad tt-tbeddleḍ. Yewɛer bac ad tt-tbeddleḍ. Xaṭer déjà zeddiget, ur tettames ara. En plus, ma tesburreḍ-tt, Ad k-tekkes kullec, elle va te protéger. Déjà tbineḍ d acu-k, c'est-à-dire d tesɛiḍ l'identité. Ad tbineḍ wi k-ilan, ad tbineḍ après. Ur yelha ara ccɣel-agi txeddem akkagi, a wigi zeɛma yettarran iman-nsen ɣran, fehmen, a sidi, sɛan lɣaci, a sidi, ur tesɛim ara lɣaci. Tesɛam Leqbayel, ur tesɛim ara anda, ur tesɛim ara wiyaḍ, impossible. Ulac Algérien ara ivuṭin fell-ak. D lekdeb, wellah, ma tafgeḍ. Ulac, ḥaca Aqbayli ma yella yessuten. Voilà, donc, akka, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Amkan lliɣ atan ixuṣṣ ciṭuḥ le son, xaṭer llant les caméras irkelli. Donc, ẓram ma llant les caméras avec le réseau-agi irkelli, sociaux, ça marche pas en son. Donc, akka, tanemmirt-nwen akk, tanemmirt aḥuddu aḥunnu fell-awen wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt tameqqrant. Allez.